Ionduchtú COVID-19, Cúntóirí Riachtanas Speisialta. Ionduchtach. Rivan Iliún seo dhéana, is riachtanach go mbeadh hééis an Iliúnt ionduchtatha dhéana a tar fáil de gach ball fórna. Tá de chuspóra go modúil seo sonraí breise a chur ar fáil go Cúntóirí Riachtanas Speisialta is Scalainne. Cuspóirí a bhodúil ionduchtatha go CRS. Clúdaíonn an modúil seo san cheistena ábhartha agus spéisiúla a bhaineann le Cúntóirí Riachtanas Speisialta. Ba chóir go CRS-ina, Ionduchtú COVID-19 durin bun Scalainne agus Scalainne Speisialta nó meán Scalainne a dhéana chomáil leis an modúil seo. Tá an modúil seo bunathe ar na riachtanas atá sa phrótacal am uile ar an obair agus ar a gáirde atrabhach sláinte ón lár-ionad fearra agus cosanta sláinte maidir le Scalainne a oscailt go sláán sa bháilte. Acmhainní breise do Scalainne. Tá crat sa láthair agus muoinú bunathe go Scalainne chun taú le sláintachas lámh agus riachtanas PPE is Scalainne. Gach uile PPE, táilteáin agus riachtanas trealamh ag Scalainne faoin trochlár seo agus de réir cáirle maidir le sláinte phobal, be siad ar fáil trí de grat, dá leor dígal rán láimhe, leacht dígal rutha láimhe, sópa láimhe, tuálaí pápéir indú scartha, ceirtíní, lámhíní, masc aige, clúdig aige, naprúin agus glantach. Tá muoinú breise captíochta á chur ar fáil chun an glantachán a dheabhsú is Scalainne. Tá an Ryan ag taú chumá le honadaí a chur isteach gach uair a bheith CRS as láthair is siomh scoile. Tá an NCSC ag ferbert achmhainní faoi láthair, a hacóigh le páistí agus iad ag aistriú arás ar scoil, agus le páistí a bheith ag aistriú ón ní scoil isteach sa bhunscoil. Be siad sin ar fáil ar thaobh gréasán an NCSC ar leathanach seo. Brenn breise dóibh siúd do bhfuil riachtanas speisialta oideachais acu. Páistí ag go bhfuil riachtanas speisialta oideachais, ní a gcónaí a bheith sé iomchuí ná practicúil an scara fisiciúil a chur a bhaim. Ba chóir a bheith a gás mar sin a bheith ar asacht níos airde a bheith ag tuismitheoirí nó cuéimhnáirí faoi chomhtharthaí, symptóm nó airithe banlíne a thabharfach le fis go bhfuil tinnis nó galrú COVID-19 an agus a chás go bhfuil symptóm an, níor chóir de fáistí teacht ar scoil. Páistí nach bhfuil an an a lámh a héanach lana, ba chóir cabhrú lo a leabhah a ní nó dígal rán úsáid mar is cuí. Bolgáin agus fáinóga sa rang. Is féidir buil leathach an dígal rutha a laidú trí bholgáin ranga dhéana de ghaltaí agus tá gcuid múntóirí. Sé sin grúpa ranga anan amach ó rangan eile irid agus is féidir, agus grúpaí scartha nó fáinóga laistigh den na bolgáin ranga sin irid agus is féidir. Go ginearálta, sé cuspóir ná teagbáil agus córáint áisina commónta a laidú idir daoine i mbulgáin ranga difriúla, agus fáinóga laistigh den na bolgáin ranga sin irid agus is féidir. Seachas gach eile cheagbáil a cheachant idir fáinóga, ornaí bheith sé sin na gcónaí an déanta. Irid agus is féidir, ba chóir go mbeadh múntóirí agus fuair an tagais na bolgáin ranga céanna go leanúnach, céanna me sé sin in déanta gcónaí. Níor chóir ábhar a dachasúla roinnt idir ainóga sa chásgur féidir gan sin a dhéana. Ba chóir teoring irid agus is féidir a chur le glúiseach na máil fórna idir na bolgáin ranga. Scáilán, clúdig agus measc aige. Ní mór de gach CRS clúdach aige nó scáilán tréarcach a gásan na áirithe a bheith hacab sa siomra ranga. Ba chóir smaoinú faoi scáilán tréarcacha a gásan na áirithe ar nós idirgníomhaíocht fórna le daltaí a bhfuil deacrachtaí éisteachta nó deacrachtaí fólam acab. Ba chóir go Scalainne na dálaí áirithe a bheas in ar chuí go CRS-ina measc aige leis, de réir chaidán IN a héana na 483 an Aontas Eorpach, sa chás go riachtanach don irin bheith a gcóngar daltaí go leanúnach má bhíonn san riachtanas chóra marthab. Cé go méidir go méid an irin a gcíre a glúdach héin aige úsáid ó lá go lá, ba chóir go mbeadh stoc breise ag a scoil de chlúdig aige, éon uaire nó ilchas spóireacha, nó scáilán aige más cuí, agus iad ar fáil don irin, sa chás gur gá sin ar bhain léithúil nó go leanúnach. Níl tarrábhla go gathach páistí ar a mbunscoil clúdach aige. Níor chóir déanann an grúpadíobh seo leanas clúdach aige a chahabh. Páistí bunscoile, daoine a bhfuil deacrachtaí anáil acab, daoine atá gan úl gan aithne, nó atá éagmaise,
Dína nach féidir leo an clúdach aige a bhaint gan chúna, nó dína a bhfuil Riachtanas Speisialta acab, agus a déitoch a bheith cuirithe nó mícham párdach agus an measc aigarthab, nós daoine atá faoi éigmis intleachtúil nó forbatha, a bhfuil dacrochtaí marchláint acab, nó nach compárdach leo tail nó teagháil. PPE úsáid ag CRS na scoilina. Beidir gur rá PPE úsáid ó am go chéile nó go leanúnach ag ngeall ar nádúr na haibre nó na nunadaibre. Déad fí ról mar iad seotha leanna sa bheithe gceist. Cúna le Riachtanas dlúchóirim, sa chás go naní tar cás áras tá COVID-19 agus an scoil a Robert, sa chás go bhfuil ball fórna a bhfuil ord risca ag baint leo ag freastal ar an nunadaibre agus ar deacar an scara sóisialta a chuineáil ar siúil. Beg an PPE i rúnach ar fáil chun plé le cásanna áras tá COVID-19 le dlúchóirim agus leis an ngórchair. Bechór go métha ar an ólas faoin áit agus faoin duine ón ar gá PPE áil do scoil sa chás go Riachtanach é. Bechór goit do chlúdach aige nó PPE a áhrú gachúr a glúisin tú idir bolgán nó fáinóga, nu é a glána le ceirtín dígalrathe más a rúnach. Beidir go smuoin ófá faoi chlúdach aige nó PPE difriúil a hana de gach bolgán nó fáinóg agus áit faoi le a hana sa scoil chun gach clúdach aige nó PPE a stóráil. Ní rúnach a gcónaí lámhíonaí indiú scartha a úsáid is siomh na scoile. Seachas le linn cuairim sláinte a thuirt go fáistí a bhfuil Riachtanas leighis nó dlúchóirim acab. Ní chosnaí an úsáid leanúnach an té a chahanníad agus déadfaí daoine eile chur an mhaol trí lámhíonaí trúlathe a chahabh. Is fear go mór an dleathantas lámh ná lámhíonaí indiú scartha a chahabh go leanúnach. Tá tráir maidir le húsáid PPE ar fáil ó aimimeach na seirbhíse sláinte agus bechóirí a chuir san áirimh i bplean freagartha COVID-19 do scoile. Cóir le sláinte poiblí faoi úsáid PPE. Tá an láránad fearra am chosan sláinte hééis roinnt físeán ar lína agus póstéire arbert faoi úsáid PPE. Is féidir teachtarab seo ar an nasca leanas. Tá feimimeach na seirbhíse sláinte hééis trálínta mionsonrithe arbert faoi PPE úsáid is seirbhísí takeíochta éigmuis, tá na trálínta ar fáil agus íomh seo. Úsáid PPE. Páistí bhfuil Riachtanas leighis acab. An iarán a thugann cuairim sláinte go fáistí bhfuil Riachtanas leighis acab ar scoil, bechórdómh gná réamhchúirim a chur a bhaim, mar is nós hama. Árítar leis na lámhíonaí indiú scartha a chahabh, agus naprún nó gúnaí, clúdaigh aige, agus aon trealamh eile a hagan leis an taisc atá le chur a gríoch. Má chatar clúdach aige, beg drach na haige a bholach agus beg an chomarsáid níos deacra. Déad faoi smaoinemh faoi scáilán tréhearcacha úsáid de rabha ar a glúdach aige sa chás nach féidir an scara fisiciúil a chuineáil, nó go méid dlútheangháil leanúnachán agus gur dócha go méid teagháil le sreabháin nó le breaníní anála. Slántachas agus glána scoile. Ólas generálta. Beg teachta go bhuireann ar fad ar thorgaí glantacháin agus beg ceangalarb a spás oibre héin na chuineáil glán. Bechóir gan iarán a spás oibre a glána go thomláin agus a dhígalrú gach lá, ribh gach úsáid agus ina dhéag, agus bechóir gan iarán a drealamh agus an nuirla sí héin na úsáid agus a glána, mar hampla cupán, scanara, pláta. Beg cóir le bhreise agus achhaní sandzíirithe ar fáil go scoilena, maidir leis an glantacháin breise is gá go generálta sa scoil chun buil COVID-19 íos laidú. Maidir leis a dúscart, moltar faoi phráid ratha feimimeach na seirbhíse sláinte gur chóir drámhaíl ar nós drámhaíl glantacháin, círsúir agus a riile, ó dhuine ar a bhfuil cás áras tá COVID-19 a chur an ghábhála agus is stáráil sláán ar feadh 72 uair ribh a chur amach go na gnábháiliúcháin drámhaíle. Trealamh úsáid an páistí bhfuil Riachtanas Speisialta acab. Beidir gomach Riachtanas chóirim fisiciúil nó iompar a éilíonn áiseanna gléasra agus trealamh leighis ar nós áiseanna leithris, trealamh bocha agus lámhseála agus trealamh anála. Sa chás go ndéantar glantacháin áiseanna agus gléasra ar scoil, moltar go gcuirtear skedal glantacháin ar fáil a chur an síos, conas agus céanóras gá an trealamh a glanna agus na tógaí glantacháin na bhíonn le húsáid de réir sráir a déantóra. Trealamh glantacháin. Bích na pointí a leanas mar shráir dá lehéad de skedal glantacháin. Ba chóir gomach trealamh lena Dr. Cuaram thar a bheith glán gan salachar le feiceáil a churbe.
ba chóir trealamh cuairde mo ghlána de réir fóra déantóra. Is an dúil go gcuirtear an glanna ag gríoch le glantach il chospórach agus isce te. Trealamh úsáidir le páistí difriúla is gá a glanna agus, más riachtanach, a dhígalrú díreach héise úsáite agus sulan úsáiteach páiste eile é, mar hampla áistna leithris. Sa chás go bhfuil trealamh salathe le sreabhán corp, glán go hamlán ar dús le hisce te agus glantach, dígal rig an sin trí na chuimilt le tús leagán uair den dígalrán, srudag le hisce agus tromig le targa pápéir indúscartha. Úsáid trealamh a rointear, mar hampla bréagáin. Ba chóir gach bréagáin a ghlana go rialta. Bána sé sin dusta agus salachar a bheadh mar dhídin go rídíní. Ba chóir skedal glantachán a Herbert chuna barta seo a rialú. Ba chóir go mefií ábalta puzzle, mír na meabhraí agus bréagáin a ghlana agus a dhígalrú amach cléanna ag daltaí ag go bhfuil san riachtanas idachas iad a chur na méal. Éon bhréagáin a bhfuil salachar sa eice nó atá trúlathe le fuil nó le sreabhán corp, ba chóir a bhaint láithreach agus a ghlana nó a dhúsgart. Ba chóir bréagáin agus trealamh atá glán na stáiráil a gomadtháin glán nó a gófra glán, ba chóir a gcónaí tror glantachán an déantóra a leanúnt. Gnás glantachán de bhréagáin. Ní gan bréagáin le hisce te agus sopa agus scúbát lena ní go thomláin, srudag le hisce glán agus tromig an bréagáin go thomláin na targa pápéir indúscartha. Bréagáin nach féidir a thuma nisce tuiscí de bheith electrónach nó mecnúil, ba choirí de chuimilt le ceirt thais agus iad a frimú. I gás an áirithe, be gá le bréagáin nó trealamh a dhígalrú héis an glanta, mar hampla, sa chás graise ina bhéal nó ina béal ag dalta, nó go bhfuil sé salathe ag fuil nó sreabhán corp. Ba chóir dígalrú a dhéana ar bhréagáin a úsáideach sularantníoch cás COVID-19. Má bhíon gá le dígalrú, ba chóir dígalrán a scuil an chláirí na úsáid, tús leagtha le ceann 1000 ppm de chláirín an, ba chóirí a frollú agus a bhrimú go thomláin le targa pápéir indúscartha. Trealamh rointe a ghlana. Trealamh alíana. Nuair is féidir, ba chóir a bhulla go chaaltaí a tholáthar hain alíana agus trealamh a bheith hacab. Ba chóir gan córáinte dhéana ach an grúpi anamnathe agus gan córáinte do grúpi más féidir a chorbe. Airí electrónacha. Ba chóir gléasan electrónacha ar nós tabléid, scáilán teaghála agus méirchlár a ghlana idir gach úsáid. Leantar tror a déantóra maidir le gach targa dígalrutha agus glantacháin a úsáidtear ar gléasan electrónacha. Is féidir clúdig inglanta úsáid ar gléasanna leis an glantacháin a éascú. Trealamh nó uirlisí ceoil. Níor chóir, irid agus is féidir, uirlisí a roint idir ghalta, agus a cháscar gá an roint, ba chóir na uirlisí a ghlana héis gach úsáide, ba chóir guí uirlisí a ghlana agus a dhígalrú idir gach bauta úsáide. Barta faoi leabharlan nó leabhar rointe. Irid agus is practicúil, bícha leabhar hain ag daltaí. Teacs leabhar a rointear is cóirí de chlúdach le pleisteach inchuimilte ar féidir a ghlana le haibbrán glantacháin tí idir gach bauta úsáide. Ba chóir páistí ag riasú chun barta sláintachas lámh a dhéana héis éon ara chórínta úsáid. Is féidir éon leabhar leabharlíne a úsáidtear sa siúmra ranga nó a leabharlín na scoile a chur arás ar a telf agus a úsáid a ríis gan bhuiil. Ag obair leis a bríomhhanna dí oibre. Ceapfar príomhhanna dí oibre i do scoil. Tá commerceáid láidir agus curchuige cóoibrethach córáinte ríthábhachtach chun cosanta dhéana ar scapa COVID-19 a scoiline agus ara a thabhairt go chláinte, sábháilteacht agus fáileáine na fórna agus na náltaí. Sé ról de príomhhanna dí ionadaíochta dhéana ar son gach báil fórna sa scoil, beag beann ar a ról, TRS-na san áirimh, agus a bheith ar an ólas faoi han cheisteanna ar le a déiteach teach chun cín maidir le cóhairt fórna éagsúla. Má tá éon imríart faoi bharúlacha maidir le plán freagartha COVID-19 do scoil, barta rialathe nó maidir le buail fórna, daltaí nó daoine eile clí le bartainna den sort sin, ba cheart de teagmháil a dhéana leis a PI a ruchaigh go deangmháil le banistíocht na scoile. Gur maithe tas páirteach lachas na iliúin seo. Tásúla go meise úsáide cuid nar ile tú ar a scoil. Tá tuile eolais ar fáil ar www.gov
www.ionduchtú.ie/fila ar scoil.